Kua tīmata te wharau a ngā waka hourua o Ngā Hiraka me Te Aurere ki te hau kāinga ki Aotearoa nei. I wehe atu ngā waka i Rapanui i te rā o te Kirihimete, ā, kua 500 maero tā rātou tawhiti atu i taua moutere e ahu atu ana ki Tahiti. Heoi kua raru te waka o Te Aurere. Āhua whākarukaru tētehi o ngā rā o Te Aurere, engari inanahi i whakatikangia. E ora pai ana nā kaumoana katoa, ā, kua karo hoki rātou i nā āwhā nui. Ko te matapae ka tae atu rātou ki Tahiti ā te 11 o tēnei marama, ā, ka tau mai ki Aotearoa ā te Paengawhāwhā.